ហើយដែលខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំមីងមកឆ្លើយតបនឹងឡាយនឹងរៀងរាល់ថ្ងៃនេះធម្មតាមីងខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំមីងមិនឡាយរៀងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងឯងក៏ប៉ុន្តែនៅផែនការមេត្តាភូមិនិវត្តន៍នេះមិនមែនជារឿងរបស់មូសុខុមម្នាក់ឯងទេមិនមែនជារឿងរបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិតែម្នាក់ឯងទេជារឿងទាំងអស់គ្នាដែលខ្ញុំបានបញ្ជាក់ហើយហើយផលអីបានជា ធ្វើមេត្តាភូមិនិវត្តន៍តាំងពីមេត្តាភូមិនិវត្តន៍9ដល់14រហូតដល់ពេលនេះម្ដងទៀតណាគឺដើម្បីឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរជាវិជ្ជមានផ្លាស់ប្ដូរជាវិជ្ជមាននៅពេលនេះគឺទៅចូលទៅតុលាការដើម្បីមកឆ្លើយខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំទៅឆ្លើយឲ្យឃើញមានយុត្តិធម៌កុំឲ្យតុលាការនឹងនៅជាតុលាការដដែលហើយជាមួយគ្នានេះដែរគឺទៅដើម្បី នៅជាមួយនឹងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋជាពិសេសសកម្មជនសកម្មនារីនៃគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិដែលកំពុងតែជាប់នៅពន្ធនាគារដោយអយុត្តិធម៌បំផុតនេះជាពាក្យសម្ដីខ្ញុំប្រកាសរណាខ្ញុំហើយជាមួយគ្នានេះដែរក៏យើងត្រូវនិយាយថាពាក្យសម្ដីនោះផែនការទាំងឡាយនេះតែយើងខ្ញុំមានមកទូមានមកពិតមានមកជម្រាប បងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ឯងមានបើយើងលេងសើចយើងចិត្តដាក់ថ្ងៃខែយើងចិត្តដាក់យ៉ាងម៉េចមានផែនការមិនអីទេតែយើងមានផែនការពិតប្រកបដែរឧបសគ្គទាំងឡាយដែលយើងត្រូវតែពុះពៀនោះមានឧបសគ្គហើយឧបសគ្គមួយពីរបីមួយគឺធំបំផុតគឺរឿងឯកសារប៉ាសពតប៉ាសពតខ្មែរខ្ញុំមាន គឺគេដកអត់គេមកខែហើយចាំដល់បានអត់មានអានឹងជាការរំលឹកសិទ្ធនៃពលរដ្ឋណាចាទី2និយាយអំពីកូវីដ19ត្រូវធ្វើចាប់ហាន់លិសាធ្វើអត់បញ្ហាទេ14ថ្ងៃរួចធ្វើហើយនឹងត្រូវធ្វើតេស្តមុននឹងឡើងកប៉ាល់ហោះ70ម៉ោងមុនធ្វើនៅប្រទេសនេះគេធ្វើតេស្តគេអត់យកលុយគេធ្វើបើកទ្វារធ្វើតេស្តអ តោះមិនបាច់តតទៅគ្នាផងហើយជីនៅក្នុងឡានឡាននេះគេបោទៅគេធ្វើតេស្តកូវីដ19ណាអត់មានយកលុយអីទាំងអស់ខ្ញុំនឹងធ្វើតេស្តកូវីដ19ណាខ្ញុំនឹងធ្វើចាលើពីនេះទៀតរឿងយន្តហោះយន្តហោះទីក៏សបុតក៏ផាសទិញហើយសបុតក៏ប៉ាល់ហោះទិញហើយបានបង្ហាញជូនទៀតហើយជើងយន្តហោះហ្នឹងគេបិទដោយសារកូវីដ19 នៅប្រទេសថៃសព្វថ្ងៃមើលមើលនៅប្រទេសកូរ៉េនៅប្រទេសជប៉ុនឥឡូវខាងប្រទេសជប៉ុនណានៅទីក្រុងតូក្យូគេចង់គេបន្តិចទៀតគេនឹងប្រកាសភាពអាសន្នដោយសារកូវីដ19នៅវាឡើងខ្ពស់មែនទែននឹងជាឧបសគ្គទាំងបីហ្នឹងហើយយើងពុះពៀរពុះពៀរដោយសារយើងមានឆន្ទៈបើយើងអត់មានឆន្ទៈយើងអង្គុយលេងខ្ញុំនៅសហរដ្ឋអាមេរិកតើនេះសុបាយចិត្តនៅសហរដ្ឋអាមេរិកតើ អញ្ចឹងថាខ្ញុំលើកផែនការខ្ញុំទឹកមាត់មិនប្រៃអីប្រទេសជប៉ុនអ្នកនយោបាយគេទឹកមាត់គេប្រៃសូមគិតទឹកមាត់គេប្រៃមែនគេធ្វើបានក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវមើលថាតើស្ថាប័នជាតិរបស់គេឯករាជ្យយ៉ាងម៉េចអព្យាក្រឹតយ៉ាងម៉េចទម្លាប់ភាពយ៉ាងម៉េចប្រព័ន្ធយុត្តិធម៌គេយ៉ាងម៉េច ការបោះឆ្នោតគេត្រឹមត្រូវសេរីនៅយុត្តិធម៌យ៉ាងម៉េចប្រធានាធិបតីនាយករដ្ឋមន្ត្រីសំដៅនាយករដ្ឋមន្ត្រីគេមិនថាប្រទេសជប៉ុនទេប្រទេសអាមេរិកក៏ដោយប្រទេសកាន់របបប្រទេសដោយនៅប្រទេសអាមេរិកគឺប្រធានាធិបតីគេបោះឆ្នោតការបោះឆ្នោតគេសេរីនៅយុត្តិធម៌ឥឡូវលោកត្រាំក៏អពុំដកក៏អពុំចុះគាត់ថាការបោះឆ្នោតនឹងខ្លាំងៗក៏ប៉ុន្តែគោចូលបរបស់គេ มันเอาลูกตรมมากรมเรียมกรมไห้ตุ้ยตะวิ่งรัฐสภีระบักเก็บรัฐสภีระบักเก็บก็หาเกณฑ์เพียบอาชีพครับบักเก็บสถาบันเกี่ยวกับอาหารเก็บก็หาเนี่ยตัวเขาเตรียมมาใช้ในจุดพวงบกรัฐสภีรัฐสภีปีพวกรัฐสภีรัฐสภีจะดำเนินในปวดดมีสถาบันระเบียบหนึ่งมีนักเพียบอาชีพครับไอ้กระดิ่งเพียบระเบียบหนึ่งตะมวดเนี่ยนโยบายอะ
nơi không sợ thát mà nơi không bởi tế đại miên bởi chết thập tay được biết nâng á. Mình thát là tập ngọt này để dục bài thế. À cắt được kia rồi nha. Sống đây này để dục bài. Mình ai rồi khá luôn. Vì cả chlốc bằng chàng cả mơ cả tạm ná nơi bổ rõ tế. Họ ấy để bổ rõ tế mà chắc tất mà chắc đây mà chắc chân nào. Ấy lên nơi không rương lít đây. Chà, còn dương trơn thì dây ông bí tua nế tì, tua ông sống khăn nơi cả lướt tui ở miền dự thịt thuộc, lướt tui ở miền bí chết thập bật tay. Nhưng dương cha mình khách tế, lúc dự dụ rộng mình thấy chính tôi à bè, à tây tạ, dự dụ rộng mình thấy bật thịt chụp bụng thamay thamay nế. Quát xôm lia lên chanh bí đồng nành, đôi xa ấy, đôi xa sốc cơ phép rồi bỏ quát. Hãy nâng nông ca lên lia lên nâng quả mở sông tố nơi mục bà chia bà rát nơi rát sạp hìa đòi phiếp tôn phân đòi cổ rúc bà rát kì khăn nha đòi xa ấy đòi xa kì đơn tháp xa tháp bắn nịt môi nịt môi nịt phiếp ai kì rít hai kì đơn tu nịt tì kế bà thua bóng bênh mặt bàn tế tu bây tam sập đòi xa à vây kì đòi xa kì phiếp kì đòi ấy kì đòi cứ kì chọc chênh. Nên sự thật mình kì miễn phiếp ảnh kỳ đặc biệt nâng. Chà, tôi là cha kì miễn bà sất tập hiệp này rạc thật ba rồi bà kì miễn khúc tiền ổ. Đôi chân này, nè này dô bái nơi bà tế đại miễn bà chết thật tay đặc biệt nâng. Tự ngọt kì bài. Nhưng tục thà tự ngọt khi nhóm có bài đây. Vì bà chìa mà phải chân nắm ấy. Thì khi nhóm chìa nè này dô bài. Bà ôn tam tam khi nhóm tự. Chạm tới bên này, miền ổ bà sạc, miền ổ bà sạc. Hãy xong mùi tiết, xong mình chạm nó. Dương này dương bí, nẹ này dục bài, dương này dương bí, cả nạc bạc này dục bài. Nếu chạm, ấy lỡ dương xua, bố rọt. Cả tắt bực kệch, tôi này tin này bố rọt, mình ấy vấy khá, nếu không ca thiên nia. Ôi miền sạc mà nụ thiên nia, ôi miền lại chị bà chết đập tay thiên nia, ôi miền phiếp sạc xóm thiên nia, ôi miền tù la ca. Ai kể rồi, sự thật bằng ai kể rồi. Thiên nhiên, bóng mắt, ông bơ, bốc rồi lùi, nị tuần đập hiệp. Bố rõt, chế bố rõt sạc cầm. Nhưng mơ mơ, bà tế chế bốn cái đấy, bà tế cổ rê cái đấy, bà tế Indonesia, bà tế Philippines, bà tế Malaysia, bà tế Thái. Cũng bà tế dùm dùm như vậy, bà tế chất chất kháng như thế. Công ta thật bà tế cùng này. Dạ. Bố rắc kê ngợp chô. Kê bố rắc kê ngợp chô. Nơi bên nà đã miên vị bắt nơi không bật tế. Nơi bên mà mạch đó vị bắt đấy. Nơi bên nà đã nẹ nè dô bài kê. Mân bấm bênh tuôn nhật tì. Miên ca khóc bật nâng chăn kẹt bật chì bố rắc. Nơi bật chì bố rắc kê miên tuôn nhật tì nâng đây. Đàm bấy lượt tui. Bất tế chết kì, ôi miên, cả bia, ai kể rịp hiệp, cả bia bôn là phiệp thật đấy. Công túc ai ta nẹ nè dô bài, công túc ai ta rọt tha bì ba. Xua khuôn ai bố rọt bàn thua với khắc. Công, ngớp nhớp, ngớp cho tê. Ngớp cho tê. Chà, rào ta bì tam đàn tam Facebook like hay nâng share, đã bom ôn bàn ngớp cho tê. Thật bọn ôn bàn dô tê thật bọn ôn bắt sật sẽ rấy phiếp giá mệt bọn ôn. Bọn ôn xua khuôn ai. Tốt bọn ôn trái khuôn ai chả. Chị bị xe dư vệ chân. Dư mơ bắt bật căn nà mùi. Cảm ơn dư vệ chân chia nẹ đặc bộ. Tớp kịp bán bật chia tớp bật tay. Tớp kịp bắt nẹ nè dô mai nè than nè anh. Mình ai chia xe lên đại bán tê. Khơi đi. Anh là dư xua. Khuôn ai vinh. Xua khuôn ai. Châm lái nơi khuôn ai tì. Tại khá nhóm mình. Bùng bình cả tập bởi cách đôi. Nguyên ca tự tu khổ trời. Ê lời dương này dây ông bí. Ngày ní. Khá nhóm bệnh cạc rồi nà. Khá nhóm chẳng lợi mòn này dây ông bí. Sập thác ban môi tiệt. Đại trời ta chỉ sập thác ban ai kỳ riết. Nơi khá nông bà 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 bạn lợi hỏi, cứ sập hạt bán, mùi tiết hạt thá,
đóm crom bực xa này ông chào cầm chia chắc bắt để tranh máu hai ăn nộm mắt nơi chân nắm một quan bằng bộ đội cao sập buồn ột đóm crom bực xa này ông chào cầm bằng ôn ột đóm crom bực xa này ông chào cầm nè chắc bắt nên liền để bằng ôn chơi mời sau mấy nít ấy cầm mơ từ tam internet mở map đây ông quý ca riệp chấm nên ca prophet tới nơi ột đóm crom bực xa này ông chào cầm thấy nhé đó chính là dân chỉ phù ruột cái dân trời mưa đấy rồi tam tam mưa làm bay mọi chuối lướt tuôi ở miền là thị bạch chiết tập tay ở miền tô la ca mình ai mình ai rồi biết năng đội được bạch tiên ca bạch chiết bán đấy bờ sân chỉ phù ruột ban qua đầm biên hai chi ở từ vô qua đầm biên năng hai ngập cho thằng ở khnề ai lệ ở đâm cầm phật san để ở chào cầm miệt ra mùi ở đâm nó lao tới ta miệt ra đập mùi rồi đập bay nâng miệt miệt ra mùi rồi đập rầm nơi rọ thâm nơi này phải chỉ cần nói chạy Campuchia rồi bằng cách ở miệt ở đâm không phục sản ở chẳng cấm đam bay chui pre một hạt sắt không ca thiên nhiên ai kể riết nơi ôm nay tổ la cả thiên nhiên ai kể riết nơi ôm nay tổ la cả thiên nhiên vì nơi rồi bỏ chào cấm hơi như thiên nhiên vì nơi nơi chào cấm nên cả thiên nhiên cả phật tử tới nơi sả là trong việc đấy nơi Paris chỉ là chạy Campuchia ôi đầm ná cả bán lỗ prosa ai lấy bằng con số ta mình mua sốt hùa ở đầm không prosa này ông cha không mình tẹt tuồng ấy chưa mùi nừng cả từ lọ từ bên này lục nừng miếng ô bật cần chấp tôi sả là hay bật chân chân à bởi cận chân mình chân hai bàn chia tổ là ca chi xe lên đáy chân hai bàn chia ví dụ ra một cái chi xe lên đáy tại sao dương ọt bàn mơ tha chắc mắt của một bùi dương miền ấy chắc mắt đại ạ nó mặt hai miền ấy hai dương chắc mắt nó vô tại ạ nó vọt ở Việt Nam hai dương chia bố rốt dương tam tan hai dương ngược chỗ dương to và ấy lấy cái nhung nông niêm mình chia bố rốt mà nè á mình vô cho bạc mà mơ hai mình ngập chỗ mình to và mình ban sơ xe lịch khách thoai bạc cạo rồi ná thay tẩy bí prua hỏi dương mơ bằng to là tiệt ná ô miệt ra bì nây cho bạc sơ ông bí ca bạc bạc tư nây ca bạc bạc tư nâng ca riệp chóng nâng ca bạc bạc tư nây ổ đông krom phật xa nây ông chào krom ông bánh mình dương này dễ hai tu nây tí miệt ấy cứ thiền nía ai kể đây phía nâng ca nâng vì nấy thiền nia vì nấy rồi bỏ chào cầm nâng thiền nia ca phật phật tới nấy sả lá chấm đẹp đây để phật đi chín hạt chạy Campuchia ôi đồng na ca ban là ô phật sả thấy nhé ấy lời miệt ra pì miệt ra pì ô đâm không phật sả này ông chào cầm miệt sả ma sắp phết đôi hàng cầm nè muội pre mô hạc sát nấy phật đi chín hạt chạy Campuchia chỉ pre phật thiền thế nhé, vì rất mong trái trung chủ tịch thua chia sẻ mà chết, bây bà thiên tổ la ca cùng bùn chia sẻ mà chết, bùn à kẹt bà riêng nhà, ông tổ la ca cùng bùn chia sẻ mà chết, pram bà thiên sả la ô tô chia sẻ mà chết, pram muôi à kẹt bà riêng nhà, ông sả la ô tô chia sẻ mà chết, pram pearl chào cầm bay rúp đại bọc nào chưa rơi tăng đòi chào cầm, thôi nhé. Chẳng hát bàn chìa sạch hát bàn ấy cả đời. Đây là chênh chơi bị xếp bằng cao bị chấp bạc á. À nó mặt tạm bị sạch phía cứ chia chấp bạc để bỏ ôn bố rốt á. Và chắc chắn nào đó bàn ạ nó mặt á. Tạm xâm lên nẹ đồng nàng riêng dưỡng á. Như trời mưa thật ta chấp bạc nâng kia vô tờ ạ nó vọt đi. Ê là tiệm buồn ấy, ổ đâm cầm bậc xa này ở trang cầm. Tiệm buồn ấy, chứ mỗi ca thua đồng nàng ca đồng nào tôi vinh lên mùa sọc hùa. Mùa sọc hùa đang chết. Mình đang quạt chết để lực hạt lực phó lại. Ở thế bọn bọn, ở thế. Nhóm này dễ ổng bí ca ổng bà sạc bây nên ca vô trọ lọc tôi vinh đọc bọc nhóm. Nế ổng bà sạc tí mùi không bọn phót
passport របស់ ខ្ញុំ ជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ ណា ជា ពលរដ្ឋ ខ្មែរ ត្រូវ តែ មាន អត្តសញ្ញាណ អត្តសញ្ញាណ របស់ យើង នៅ យើង នៅ ក្រៅ ប្រទេស ដើម្បី ធ្វើ ដំណើរ ហើយ យើង ជា សញ្ជាតិ អី ជនជាតិ អី មក ពី ណា នោះ គឺ លិខិត ឆ្លង ដែន ដែល ត្រូវ តែ ពលរដ្ឋ ណា ក៏ ដោយ ក៏ ត្រូវ តែ មាន ដែរ ហើយ អ្នក ដែល មិន បញ្ចេញ ឲ្យ យើង គឺ អ្នក នឹង ឲ្យ ជា អ្នក រំលោភ ច្បាប់ ណា ឥឡូវ ទី 2 ណា nó bẹp phần rưu tìm mùi chá rưu tìm mùi bẹp phần rưu nâng rưu tìm mùi tía đá rưu tổ lá cá nâng nâ nâu miệt ra nâu chấp mạng công phu rồi bao nhiêu miệt ra xam sắp phẩm bay nâng dễ chết chân chọp cháu đá mân men chết chân mân tọa đại kê công phu nâu chát cháu bà căn là lái thế mân tọa miên tố hay tôi chân nhạc nụ trông miên sất bình linh nơi không ca tới chụp chôm mốc nơi tổ lá ca chlai nâng ca cho bậc căn nơi tổ lá ca bom ôn ai cập phía bê nhóm chưa chạy thả bom ôn ai cập phía nhóm chưa chạy thả bom ôn thì tổ tu vô ở ban bảo quan tổ lá ca ai cả đấy nhưng chừng làm bơi ở khăn nhóm ban tự đo chlai nơi mốc tổ lá ca hay chia ổ chia nơi ca tự tu ban chưa tiệt thô nơi không ca đại dương kỳ chao dương chân trời tật tật chay hay bờ dương ập tật chay dương kịch đây cũng khơi tu la ca mà chạm dương bọc cọ bán này về nào cọ bán này chân dương chạm dương tơ đâm bơi ở chùa ở chợ tu la ca chay sùa chào cầm sùa chân bơi sân chơi chào cầm có hai dương khi ông mà ở dương khi ông ban sơ xê li khách chun tơ chào cầm hay thay khi ông dương khi ông chỉ chân chọn chào dương khi ông trong tơ là thay ni đó chính là tôi là cái miền các tập cách nơi không ca bận chia thôi sẽ cái sầm rách tức đó rót thập ba rót tháp rót thập ba cứ cọ xuống bẹp bòn để chia là sập tháp ban để tới bẹp bòn chia mối năng lượng bận tranh passport là sập cọ xuống nè cọ xuống mà hấp tây đó chẳng mấy cơ tôi là ca mình bận chia tới cọ xuống mà hấp tây tới bữa sinh chích tôi là ca nu chào crom nu ai cái gì bật bật bây giờ mơ mơ bật thiên này sật tờ lá ca công bố nhận ná xong mà chất cả nạ cam ca cần đá này cả nạ tạp bà chia chân cam bà chia họ chạy họ rồi bằng tay cơ xuân chứ để thua nhận ná chứ xong mà chất này cả nạ cam cả nạ tạp bà chia chân cam bà chia họ chứ mơ mơ à kẹp bà rịt nhà ê ê tên bà mát miếng phía bà phía kia tê hai hai ấy bởi xanh chất tờ lá ca nó ai kể rết bật bà con hãy ấy mình ăn nó vọt từ tam cô ca chồng bong sợ cơ nay ca bằng chuyện hạ chân chọn cho rơi tại miên ổ cá mỏ đỏ xa nơi cá chọn vật bị ca chọn vật can và từ từ la can chứ như khi ông từ kết như khi ông mình men là ngon ngay nè hãy thưa nó nằm bởi ấy hả nhóm mình cũng bố tình dưới nó nằm bởi ấy nằm bởi ấy mùi mùi chìa bồ rọt nâng chú là tha miên chắc bác miền bắc á lớp của chiêu bộ loạt rồi thôi ấy tiêm tiệt tư chả bộ chiêu bộ loạt nâng ai tới ngập cho tới xu tới hạt ấy mình đã xu lục lục xu chào cầm phong xu ai đâm so khen phong hạt ấy mình bộ tranh passport ấy mua sổ hồ chiêu bộ loạt khai mà nè hạt ấy có chăm bài ở quạt tới căn passport mà lấy căng cho bớt thế hai bên căn passport mà lấy căng cho bớt thế mình ở visa mà quạt hãy quạt từ đó bật tục quạt nơi tổ lá ca dạng bệnh tổ lá ca nó chưa đột biệt ná chân hai bàn chia sợ tay ngay sống chân hai bàn chia sợ má chất đây cả nạp bạc xong cua chuyện chân hai bàn chia dù vậy chân không ai thao đó lạ nâng lạ quạt từ tiêm tiên là một tổ lá ca riêng rõ bế nâng chân bóng ôm bà chia bố rõ bóng bình cả tắc bà cách con anh phong chả ấy lên tổ lá ca mình ai kể nè, ấy là cả lần này khi cho, thả cả lần này khi nhom cho, nè, nâng mình lên cả cả lần này khi nhom ấy, nâng không cả lần này khi nhom chỉ cả lần này muối nâng chấm nấm cả lần này muối rồi xám sấp lại tiệt đó, đây tổ lá cá cho bọc can có hai ọt miệt đây cá do từ bật nên chỉnh trang thoáng ná nó cái lấy nó khó bắt ra ấy, họ chân ọt đom cầm prosa để ông cầm cầm mà mưa lại miệt tra muối ạ tua nhiệt tì này ô đâm cầm bút sao này ông chặt cầm cứ ấy
nam bay thiên ni nơi vì nay rồi bắt chào cầm vì nay rồi bắt chào cầm bởi vì nay giang mấy bờ sân chia chào bậc căn kia sẽ được bắt chia hai đó mà chặt cái ắt miên ắt tầng miên ở đây ca phong mình tha bồ rọt thoa mà đá mà chặt lô bậc thiên cái nạp bạc trong khu chuyện lộ cầm sổ khá ắt tầng miên đây ca hay tầng giúp tiền hay ca nâng quạt chia quạt chia đồng nàng riêng tiền rồi lúc sức tầng ơ tổ là ca này chào cầm này chẳng cột đâm cầm đọc sáng này ở chàng cầm hết ấy mình mơ vì này này, này chào cầm họ mà ấy mình thay tới bệ mạ hạc sát nơi rất xa tiếng lai làm bây thiên đi ai kể rết thiệp nơi tổ lá cả hết ấy cơ xuống cho tổ thua có cơ xuống cho tổ thua có trở mơ đấy nơi vì nơi nơi chào cọm hết ấy mình mơ anh đang rộng lộp sất bổ rốt tiếng mùl ôi thế nè nè tớ đọc tổ lá cả nè nâng chân sổ trăng nè nà thì ạ miền lôi đàm bây sô đàm bây ấy nâng cư mà gì tránh bà ra hai hai xong bì xe dư vậy chôn phía chứ đoàn tiết á đài chọa bôn tình thế kia đời xa rừng nhiên rừng ấy đã bất bà có thế đài kênh chùi đồ rừng nhiên bất bà có thế chứ mình đã ca bia nè chùi đồ rừng nhiên ấy mẹ nế mình mẹ nế tất cả những thứ miên những miên cái đây sầm khâm những tổ chức tổ lá ca lút ra tại tổ lá ca nó bằng hai nó phim ai cái đấy miên vì nay khó khăn hai bữa ăn miên vì nay trời miên sập tháp ban để chỉ cổng pool nó mờ anh nói từ chẳng hơi ban chỉ có nhôm miên ban sơ sê li khát thoi bẹt cả rồi na chia bẹt bờ thiên nay cầm bờ sa ột nay bẹt bờ thiên nay ột đâm cầm bờ sa này ông chào cầm thôi nhé tập muôn mình tụi bay trong vải đã bầm bơ bầm man tàu như rồi cả tơ rồi đây bờ sân chia ắt miền ca tổ tua khó trời này sẽ thả bàn đi mùi hơi nè để tổ tua khó trời mân tổ tua khó trời mân bầm pinh tua nhật tì tụi bay chia bè mà hạc sạc cả rồi hơi dương cổ rốt nà chỉ vật đồng con lưu thủ bồn Phải mở hạc sát chia ti cổ rốt sạc cả rạc đồ khắp bồn khắp bồn Nhưng mà hai cổ rốt bây Ba vai chân ná bó Này bà riêng chân ná chạy Campuchia cơ ấy nè Bà riêng chân ná chạy Campuchia nè Chiết sát ná Phải mở hạc sát Tại phải mở hạc sát Phải ông miên bà riêng chân tu nhiệt ti Đại nông rương ní ông miền bà riêng chất tù liệt tí chia bà bà thiên nấy ổ đóm krom bạc xa này ông chào krom chào krom tù la ca miền phiếp ai kể riêng mình bằng hai người phiếp ai kể riêng mình cổ rốt nơi vì nấy rồi bỏ chào krom đôi chân nè dương khá nhông bà kà rô na dương khá nhông chia côn chia chào xôm bà ông bè mà hạc sát chỉ bè bà thiên này ổ đông krom bạc xa này ông chào krom có bà chung ôi miên cả bà chung này cả ổ đông krom bạc xa này ông chào krom mình mênh mơ tại cả đàn này mua sụ hữu đấy mơ xa lăng vinh thằng ơ cả đàn này đồng đầy lớn cái công bộ là cả tốt chiêng mà rồi nè vô tầng đông nâng tầng mà đó mơ tầng không ai cả hôm chứ anh chỉ cao bậc tư cái cầm tư nơi tam cầm nơi tam chụp bát đấy để ớt hay dương túc đào tên nát tiệt hay dương cục lực hay dương chưa bồi hoạt dương chưa chôn rong cua bằng ôn bờ mua sọ hôm tư ngày na lộ bậc thiên sam răng si tư ngày na mình tư ngày na thác quạt chiên nhẹ nó vô mái bao cho sọc chặt thát thái thát cho có vấn đề đọc bà nhà hà rương bà bọn cho tôi thua ạ cho tôi thua đọc cho nhé bọn ôn trầm mơ ở rương nâng ạ trầm mơ ở rương nâng ạ hơi dư mình ai túc
ơi xem mà chắc xem mà chỉ cả bao dương nâng chân rung cua đó lặn đó tay tiện nập tập ở chỗ mốc chiêm mũi nâng cá chặt ở căn đó thôn thô nay ở chào crom rồi biết nâng thế xong mơ ở chỗ ba bằng bồn xong mơ ở chỗ ba ngập ngập chỗ lại cất bị cha đắt na bố rõ sạc khám cứ bố rõ để phai vô bộ đàm miền xong ốc có nó bằng bồn để mở snap bị cha đắt na cất chỉ một kia tổ tụ bàn bộ đàm miền ai cả xa miền bao cả Facebook ta khơi bao cả Google ta khơi nhà search ta khơi nhà trong mới ấy cả khơi này ban mơ hai cất bị cha đắt na ban bộ đàm miền trăm trăm năm cất bị cha đắt na còn mơ tại Facebook rồi thế ngay tê mơ hai tự do mà cất hai ai cả việc kia hai sao mà kia kia hai ngập chỗ nhom đi dây nâng tê cái thang cho nhom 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 ai tiếc đấy mẹ nè mình mẹ nè khi ông miền tây cái là nhom nhom này tại khi ông đi dây ở quê đã chia cá bớt ao miền cá phát đôi chia với chim miền nên cái nắng ngay tuôn này thì đây ấy bấm non này cái nắp bắp xong cua chết đại đầm nang chun và chia bồ đoạn chia mẹ cả đàn nó côn nô dương khi nhôm đặt luôn ở chạp cha chạp tư hãy bằng hai cái khơi tư ở rất là khơi tư ta cá chạp và can năng phóng tăng nó ấy nè còn tại sao mà chậm dương tôi tua tiên nôm vào chốc có miếng cá nhồi nhung đấy có thả cá nhồi nhung cá bằng cá ở miếng chả lá cho đấy nhằm nhung vào chốc xóa nè mấy thằng mấy tiếc anh chẳng thằng mấy tiếc bằng bồn tôi lá cá được biết năng bằng bồn tôi tua chưa hai vừa cho vừa lá chết tại cất thả bù sọ khô cả họ cả nặng bạn xong rồi chết cả họ mình sống khá này rồi nên bởi không nhôm buộc nhôm cả na có họ mình ngay có họ anh đang chụp bắt nó để chụp tôi qua cả nã bạn xong rồi chia để chụp cất đấy có vấn đề xua mơ ta nè na để rìa rèn ôi lên dép bị rèn rìa rèn tiệt lấy giờ rìa rèn là bị chết tập tay lấy nè na dép bị cà rìa rèn nơi cầm cầm một toán nè có miên thì miên miệt ra đây nhiệt huyết tha, môn trai xa thì là nặng nà, để rìa rèn sẽ cái sầm rách nơi tổ lá cá có chọt, có trơ miên tô đấy. Chứ miên này tại ô tiêu họ, tổ lá cá chào cầm ai cái đi, qua môn chia sẽ chào cầm thua sẽ cái sầm rách, tư chấm riết ai làm sọc thêm, đại chia phật thiên sẽ thắt mắn để trơ môn chính để khất trọng này ở dưới khách nhóm bởi xin chia lúc xa khen sở thác bằng cũng cứ bật thiên nơi sở thác bằng nâng rồi sở thác môn trái rít chá nà nơi sở thác bằng nâng môn cổ rốt môn thua tam sẽ đây xâm rạch này tổ lá ca qua bởi nẹ nụ chia môn trái xa thiệt là nạ chia rít chá nẹ nụ có trái tổ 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 đài anh nâng chụp mắt mê tra nơi khổ mê tra khổng bộ mật toán bởi dương mơ thằng ôn năng bảo ổn tôi mặc cắt sạch đây dương khi nhóm mà thay dương khi nhóm có họ dương khi nhóm hốt phô ấy ở cắt sạch đây mà bố rốt luôn ấy năng trời miên cá cắt sạch đây ở miên chưa thể thoát ở chân rung cua phong hai dương cũng phải gặp bảo ổn chỉ chân rung cua bố rốt chỉ phụ chân rung cua cùng chân rung cua màu đã sẵn biệt là chân rung cua luôn ấy năng công ai sao bảo ổn công ai sao đó bằng nơi chùm non bị đại dương nên bị chỉ vật dương thưa ban bảo bổn thưa ban dương mơ prate kê đặt tay tiện kê thưa ban hai kê miên bạch chia thập tay rồi hội bạn ban đọc bên đi lô tra tại bồ loạn kê ngập châu bảo bổn rồi chứ nè số mình chẹt prate bật hai bổn pinh là prate bật ngày nấy dây ông phí nhóm đã cả đoàn nạc nhóm bán thua lịch khách thoái bè mà hạc sát chỉ bè cực thiên để ổn đóng krom phức xa để ông chào krom hơi mà sơn mình bán phá nhà hơi tự bỏ rộng rịt cho vẹn hơi tự đó bê nạc nhóm mình đăng đài bán hơi thua hơi
ai đã chấp nơi không bay ngay tiếc khi nhôm bạc cao na khi nhôm nâng bằng chênh chia xa thì là nạ hơi anh đang tụm lá thiếp mà cắt sạch đây mua sọ hua tao mưa tao off sân mà cắt sạch đây cái nạn bạc xong thua chết mưa tao off sân mưa tao off sân ban sờ rộp sạch đây tao so mình chấp nơi cả lai nơi pin đi hơi hai đầu bay ban chỉ khi ông đặt cả đơn hàng khi ông lai riêng loại ngày đi đôi xa riêng miết tập phun đi vật chỉ riêng dương từng ốc kia propon cho tới thua ai kia chỉ riêng dương từng ốc kia cha mình men chỉ riêng chung dương chung tầm này ta cái nắp sang kêu chỉ để mình men này hai mình đăng mình đang thắc mắc mồi nơi chia đẹp chuẩn phiền luôn nơi nơi bờ tây thái chỉ biết say lơ nơi bờ tây thái cầm bông tai miền dịp mặt covid khắp phố hay khi ông tới cả an ở mang ninh nữa nè cái bà rắm nơi bờ tây thái cái bà rắm á cả nơi miền rọ pon đã hơi hay cái sman này cái crop crop ban này lấy crop crop ở ban hơi cả chênh mờ nâng chung ngư nâng chênh mờ bị bập hộp lấy chân thì ở trong nát sắp vì bố ở vì phố mía nên nay tha sở vật tập hiện nay nay bố là coi trong nát sắp nơi bật thế thái à nam mây ấy cả đó còn miên ca bật cho mốc sống báo mà cái ạc miên do chất tốt nặng dư tê thôi nhé chân hai bàn chìa dương trâu tay kết dương trâu tay to va to và đôi son tệ vị thi to và tơ tam bằng tranh mặt tệ đã khá to và nâng hai bàn chìa lục quân sen ở dưới to và nâng vì vừa đặt to và mới bị thay đổi bị thay đổi bên này bị thay đổi sát ban này từ sát ban này từ sát ban này từ sát ban này tăng ốc bị thay đổi chẳng hay cái tốt quan ta nè chấm riêng rạp chẳng hay bài kêu ông cả nói kêu mình chết tập chặt thay rạp nâng môn nâng thưa ca sanh tình yên đi chứ con nơi na nơi quân tình nia kia các tốt nia mập đập bầm bay khai đòi xa ấy đòi xa cả bằng tranh mặt tệ quạt bằng tranh mặt tệ ông bị ấy quạt đi chia bằng tranh mặt tệ ông bị đây khăm ai sống công khăm ai bị khó bị trâu ấy bằng hai ở quạt khơi nhá khó trâu toàn nè khó toàn nè bằng hai quạt khơi nhá hai ấy chặt nè chấm riêng cho quân tình nia kia hai đây thì pro cả này chỉ cả hết ấy chắc dương chung cho bọn tình yêu kia vì bọn dương chung như vậy cả bất chứ miền này đã bọn bọn chụm như vậy cả chứ bọn bọn chụm như vậy cả bất tức lại cho bọn tình yêu kia ở đây bọn bọn cho bọn tình yêu kia từng ốc như tức cả bất phải chênh hay chứ chăn tẹn này cả nẹ ở miền cả phạt đôn chứ chưa biết chứ miền này chứ đến chọc sạch đây nồng bên ít nồng riêng tên ít xong chúc nha nơi để thấy bọn tôi